King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Charit Roque, Remedios Mendoza, Grace and Sunny Gasa, Irene Kiambao, JM and Marisa Gasa, Manuel Michael Marvin Liangco, Michael Tamondong, Annie King, Juanito Jaime Jolly, John John and Javier David, Melchor Clarita Ryan, Milay and Mau David, Melody Mendoza, Irene Tayag, Felix and Eri Dizon, Jimmy Dizon, Judy Simeon, Bong and Kat Lagman, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Peli and Heidi Hiamizu, Yoli Yuson, Patricia Icomua, Joan Pusoco, Ricky David, Nino Jomar Chipe, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Lucy Sunglao, JC, JP, and JR Mendoza, Regala family, Narding and Tersing Bautista, Glenmar and Evelyn Mendoza, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Angela and Lord Ken Daila, Rosa Ginto, Ador and Glenda Valencia, George and Ruth Simeon, Romeo and Marisa David, wedding anniversary. Birthday, Ronald Bitug, Santiago Tayag, Eliza Aquino, Felisa Mañalac, Annalisa Kayanan, Florinda Mendoza, Maria Rilos Rosa. Kayadwanan, Maria Grace Mendoza, Eman and Vanessa Pineda, Arthur and Rona Gosum, Chapaco Fernandez family, Lopez David family, Katnol Loredo, Miguel Salonga, Bong and Marly Guevara, Ian and Darlene Guevara, Darrell, Lala, and Lucas Guevara, Elmel and Dolly Lopez, Heprecito Hinco, Rowena Caminan, Alona Parico, Marvin Sharon, Stephen Marie Ebuen, May Gazela Cortez, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Rico David, Christine Joy Carlos, Edgar Nelson Jr. and Titus Parbo, Al Bitug, Prenser Layog, Tricia Ann David, Son Bautista, Francel Torno, Nina Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Leo Campo, AC Soriano, Edwin Aguilar, Tony Roson, Jeffrey and Christine Joy David, Christine Diane Santiago, Aris and Alejandro Coronel, James San Antonio, J. Rose Bautista, Ronel Sapitana, Rosel and Erica Sapitana, Jose Marie David, Arnel and Lolet Maria Malyari, Patrick Arcilla, Tarsila Magtoto, Kapaldanan, Queenie Biray, Erlinda Ligayo, Rodolfo and Ligayo Jr., Carmelita Coronel, Karen Avera, Michael Flores, Gabriel Flores, Precious Flores, Peña Flor Gosum, Victoria Tiamson, Remio Candelaria Jr., Adelpa Serrano, Orlando Culala, Joseph Gosum, George Inco, Teresa Arroyo, Francel Santiago, Noah Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Leonida Sharon, Benedita Amante, Kale Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Marco Ezequiel, Sita David, Martha Sevilla, Lay Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Lito Pintor, Dominador Lapira, Leonilo Benceslia, Orit Hostin, Nancy Purigay, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Father Ronnie Asure, OFM, Leslie Gavir, Edward and Sharon Manlutak, Agnes Guevara, Marilyn Mochun, Mary Claire Mendoza, Prince Gerald Kagalingan, Maxen Cabala, Teresita and Francisco Giao, Manuel Cuenco, Maxima Gosum, Father Hilario Kapitbahay, Felix Dizon, Gloria Dizon. Kaladua, Antonio, Gerardo, Mariano, Roel, Mercedes, Maria, Severo, Milagros, Teodoro, Cristina, Rita, Teofilo, Adela, Victor, Daniel, Melania, Jose, Aurelia, Benjamin Evangelista, Sharina Rey, Victor, Asuncion, Lolita, Consuelo, Felix, Marciana, Saturnino, Willy Branda, Ernesto, Ruben, Luding, Gloria, Luciano, Renato, Carlos, Salvador, Adoracion, Alejandro, Reina, Angelita, Celerina, Josefina, Ponciacion, Marcelina, Anastasio, Diosdado, Alfredo, Virginia, Rosa, Miguel, Mateo, Roberto, Nelson, Ruben, Lourdes, Jomar, Pablina, Adeliada, Lou, Orlando, Ignacio Senior, Ignacio Junior, Gloria, Rufina, Faustino, Arnel, Alodia, Arnel, Johnny, Corazon, Hermogenes Senior, Abelina, Jesus Senior, Santiago, Virginia, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, John King, Fido, Triangulino, Among Popong, Nursing, Humbilina, Jesse, Ronnie, Gregorio, Maylin, Magdalena, Elpidia Arceo, Felisa, Marshall, Cesar, Albina, Angel Aubrey, Camila, Bong, Noel, Edwin, Victoria, Guillermo, Jose, Rodolfo, Christopher Dave, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Maria, Stephen, Pablito, Jose, Salvador, Mariano, Luis, Lucila, Lucia, Amelia, Leonora, Martin, Agustin, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Abel Senior and Junior, Rosita, Jose, Engracia, Pablo, Agustin, Romana, Normita, Gloria, Policarpio, Mario, Nino, Carolina, Onofre, Justina, Corazon, Delfin, Josefa, Fernando, Marciano, Teresita, Gregoria, Rosario, Pedro, Concha, Jesusito Junior, Flora, Rodolfo, Estelito, Cilirio, Pasencia, Narciso, Iluminada, Francisco, Antonio, Maria, Lolita, Lynette, Kervina, Reina, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Fernando, Josefa, Rosario, Pedro, Mojenrank, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jesus, and Domingo. Talakad ta pu, pangadyan taya ing Regina Caeli. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tumula ka, o Reyna ning banua. Aleluya. Pauli ning meging karapat-dapat kang mibait anti ing kingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka't tumula, o Birhen Maria. Aleluya. Uling tutu yang sinubling mebie ing Ginu. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pikalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan nang Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, ganakan la at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng magdulap karing ulaga a miyatad tula alang angga kekami kaniting lilipas a yatu. King kekeng kawa king pangaku mu, gawan mu ke sanang metung king pusu at kaisipan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita ring pagano ampong Judio, kambe ring karelang pamuntuk, pekiyari ra ing panasakitan do ring apostol at pamasibasan da la. Inyang abalu ra ring apostol iti, linipat la karing Listra at Derbe, aduang siudad karin Licaonia, at karing distritong makapadurut. Karin da penaral ing mayap a balita. Karin Listra, ating metung a taung pane makalukluk, kapilanman e pa mekalakad, uling manibat king kabait na lumpu ne. Kabang makiramdam ya king panaral nang Pablo, ikwa rang misalubung a panimanman. Panakit nang Pablo king ing tau atin yang kapanwalan maulu. Sinabi nang masikan keya, "Tikdo ka at talakad kang matulid." Ing taung lumpu, mipalundag yang tinikdo at miglakad-lakad. Inyang ikit da ring tau ing depat nang Pablo, migmula lang kinulait king amanung Licaomano. Ding taung deti, dioses lang tinipang makabalatkayu taung busal tamu. Inaus deng Zeus i Bernabe at i Pablo, anti na ning iya ing prinsipal a talapagsalita. Inaus deng Hermes ing saserdote nang Zeus, dios-diosan a makitemplo lual ding pader ning siudad. Migdala yang toro at sampaga king pasbul ning siudad. Ya ampon ding dakal a tau, bisa lang midaung sakripisyu karing apostol. Inyang abalitan da ri Bernabe at Pablo ing buri rang daptan, pengabak da ing imalan da a karelang susulud, at milai lang linibutad karing tau, ngarang kukulisak, "Kakaluguran, e yu daraptan yan? Tau kami mung kalupa yu. Dinatang kami keti ban mingyatad ing mayap a balita, ban painggulut kayu karing alang kwentang bage, at magbalik ko lub king Dios a mabie, at mengawa king banua at king labuad, king dayat malat at king sablang atyu kareti." Karin, mengalabas a panaun, pepaintulut ning Dios king balang bansa sumulung ya king sarili nang lakad. Makanyan man, pigkaluban na kayung mangasalang tanda tungkul king keyang sarili, king kapamilatan da ring mangayap a bageng daraptan na kekayu. Dirinan na kong uran ibat banua, at ya ing babie bunga karing tanaman yu king karampatan a panaun. Ya ing magkalub pagkabie at mangatmung tula kekayu. Agyang makanyan ing sinabi ring apostol, maibug do pang e apigil ding tau king pamidaung sakripisyu karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, e kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Ulitan taya pu. E kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Keka, o Ginu, bukud mung keka, at e kekami mangaintulid ing dangalan at ligaya, uling alang kupas ing lugud mu at katapatan. Bakit ding bansa kukutang da kekatamu, nu ya karin ing Dios yu? Pakibat pu, e kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Ing kekaming Dios atyu karin banua, daraptan na iting buri nang daptan, kabang ding dios da, gintu la mu ampong pilak, gawa da la ring karelang gamat. Pakibat pu, e kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Panuanan na kayu sana ning Ginu, ing dinalang king banua at yatu, ing banuang maleparan, king Ginu ya dapot karing tau binie na ing yatu. Pakibat pu, e kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. O Ginu. I Jesus ngana migsalita karing kayang alagad, ing tatanggap karing utus ku at tutuparan no reti, ita ing malugud kanaku, at luguran ning Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku kaya ing kakung sarili. Kitnan neng Judas, aliwa ing Iscariote, Ginu, bakit kekami ka mu papakilala at e king yatu? Pekibat nang Jesus, ing lulugud kanaku, pamintuan na ing amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ku kaya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa, dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Magandang gabi po sa inyong lahat at kumusta po kayo? Lalong-lalo na po ang mga taga-subaybay natin sa ating live streaming sa Facebook at YouTube. Ngayong araw po, hayaan niyong pagnilay-nilayin natin ang unang pagbasa. Dahil sanay na po tayong tinitignan at nagninilay sa Ebanghelyo. Iwan po muna natin ang Ebanghelyo. Tignan natin ang unang pagbasa. Paminsan-minsan po, titignan natin ang unang pagbasa. Napakaganda po ng kwento, lalong-lalo na ngayon, ang kwento ni San Pablo at ang unang mga Kristiyano, kung paano nagsimulang lumaganap ang mabuting balita hinggil sa ating Panginoong Hesukristo. Isang eksena po ito sa buhay ni San Pablo at ng kanyang kasama. So, nung nagsimula po silang mangaral hinggil sa mabuting balita ng ating Panginoon, nagalit ang mga Hudyo, mga kababayan nila. Dahil iba yung tinuturo ni Jesus, iba yung tinuturo nila. Kaya ang gusto nila, batuhin si San Pablo at ang kasama nila. So, si San Pablo nalungkot, tumakas siya dun sa lugar na yon na sarili niyang kababayan ang kanyang tinuturuan. Nagtago po siya at tumakas siya doon. At napunta sila sa isang lugar kung saan nandun ang mga pagano, mga Griego, mga hindi pa nakakarinig sa salita ng Diyos. At doon sila nagsimulang nangaral. At gumawa si San Pablo ng isang milagro, pinagaling niya ang isang taong may sakit. At ang nangyari, yung mga Griego doon, bilib na bilib sila sa kanya. Bilib na bilib na lumapit sila, gusto silang gawing Diyos. Binigyan na sila ng pangalan. Talagang gusto nilang ituring bilang Diyos si San Pablo at ang kanyang kasama. Kung sa atin lang siguro mangyari yon, baka bumigay na tayo. Lalong-lalo na kung sa mga politiko natin nangyari yon, ay nako, siguro, "Wow, sige, ang sarap. Hinalal niyo kami, o sikat kami, o sige, ituring niyo kaming Diyos. So, gawin namin ang gusto namin, ipasara ang media, patayin ang mga lumalaban sa amin, ano ito? Sirain ang mga lumalaban sa amin, ipakulong ang mga kontra sa amin," you know. Pero si San Pablo, tao din po siya. Hindi niya kinuha yung oportunidad na gawin siyang Diyos, gawin siyang sikat, parang binibigay sa paanan niya ang lahat ng kapangyarihan at pagsamba ng mga tao. Hindi siya nataranta, hindi man siya nanginig, hindi niya man siya kinuha, "O sige, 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 gawin niyo ko." Lalong-lalo na nararanasan siyang apihin, hindi tinatanggap sa sarili niyang bayan. Tumanggi po. Agad tumanggi si San Pablo. Parang nandidiri sa binibigay nilang parangal sa kanya. Parang nandidiri na gusto siyang tawaging isang Diyos. Sabi niya, "Hindi, hindi, hindi ako Diyos. Ordinaryong tao lang ako. Kilala niyo ako, makasalanan din ako," you know. So, hindi siya pumayag, kundi ginamit niya ang paraang yon upang lalong ipanaral ang ating Panginoong Hesukristo. Ginamit niya ang oportunidad na iyon para lalong maikalat ang mabuting balita ng Panginoon. Hindi po siya bumigay sa tukso. Alam natin, ang tunay na lider, hindi naghahasik ng magkasalungatan or magkaroon ng division ang kanyang sinasakupan. Ang tunay na lider ay nakikinig sa lahat ng bahagi ng kanyang sinasakupan, tinitingnan mabuti, hindi yung galit siya sa isa, panig siya sa isa, halatang pinatitigil niyang isa. Hindi po ganun ang tunay na lider, lalong hindi ganun ang tunay na Kristiyano. Ang talagang gawain ng Panginoong Diyos, pinagsisikaping magkaisa tayo, pinagsisikapin, nagtatrabaho, magkakaunawaan tayo, magmahalan tayo. Hindi tunay na leader ang naghahasik ng masama, nagmumura sa mga ayaw niya. Kung minsan ako'y nagtataka, nananalangin sa Diyos, "Panginoong Diyos, ba't hindi mo kami tulungan para magkaroon ng tunay na leader ang mga Pilipino na may malasakit sa lahat ng mga Pinoy, na talaga nagtatrabaho para sa mga Pilipino, hindi para sa dayuhan o para sa mga Intsik, hindi ba?" Sabi ko, "Panginoon, ba't ikaw gumawa ng paraan? Tulungan mo kami. Bigyan mo kami ng isang tunay na leader na magsisilbi sa aming lahat, na ang puso at ang diwa para sa Pilipino." Kanina po parang sumagot sa akin ang Panginoon. Parang sabi niya, "Bakit kailangan kong gumawa ng paraan? Bakit kailangan kong gumawa ng aksyon para maalis ang masamang leader ninyo at makapili kayo ng bago leader? Ay, hindi ko gagawin yon." At bakit hindi niya gagawin yon? Maghintay ka na lang ng panahon, matatapos din yan. Parang yan ang sinasabi ng Panginoon. "Ay, huwag kayong mainip. Matatapos din yan." Hindi kilala ng mga ganyang uri ng leader na pansamantala lang ang kapangyarihan nila. Hindi nakikilala ng mga ganyang leader na pagkatapos nito, mawala sila at wala na. Hindi ko kailangan gumawa ng paraan. Maghintay lang kayo at matatapos din. At iiral ang kabutihan at ang magandang balak ng Panginoon. Amen. Atin pong tahimik ialay ang mga panalangin natin. Banggitin uli sa mga kalooban natin ang mga pangalan na binasa kanina, ang lahat ng intensyon natin, lahat ng panalangin ng mga nanonood sa kanilang mga telepono at sa live streaming. At alalahanin lahat ang mga intensyon natin. At buong galang, buong kababaang loob, ating ialay sa Panginoon upang kanyang dinggin at basbasan ang ating mga intensyon at panalangin. Magsiawit po tayo ng Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupaya at alang anggang Ginu, binalik mu kami king bie kapamilatan na ning pamisubli mung mebie kang Kristu. Pasiknangan mu kami kapamilatan niting sakramentu ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing kekaming pamagari ning pamikasala, meputut na, ing mipahamak a yatu mirinian yang bayung bie, at ing tau minsan pa megawa yang alang kakulangan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Ganakan mu ya mu naman sana ing bansa ming Pilipinas, o Ginu. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin da pu ring atsu karing pibale-bale da a bisang makinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka, dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man spiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu pu. Taimtim tayu pung panalangin ing bansa tamung Pilipinas. Kaniting daralan yang kapagsubukan, kaniting magkasakit ya, kaniting para kaya at para karing kabalen tamung Pilipino. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, panalangin mu kami. San Juan Nepomuceno, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganakan kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.